Sargete manna woshshine lowo jila jilletenna mannu taalla iterena allu anga irikufenna ingawi dhibilu yanna Yesuusi giddo leellita mannaho lubbo ikkino waamalawo usurretai Yesuusa amokkonne bacho ikkite arrenyo wosecho annu baala tasredainonai ittekelellinke kaatena. Mootichi baxantino roduuwi amuwanno hiitto keeshshitini? Anninkenna mootichinke maassaminoha ikko. Itiyo Agaappe Maganu qaali xiinxallonni techo honsikki roso haa'ne ki'ne ledo yanna adhineemmoha ikkawo. Maganu maassaminoha ikko. Honsikki rosi birxichi yaannohu Covenant Sign ወይም የቃል ኪዳን ምልክት ወይም Gondooru malaate yaanno birxicho afi'rino. Konne Gondooru malaate yaanno birxichi aana Paaster Beyyene Leyooti techono xiinxallonke assineemmohu. Maganu addi asse kaa'lawonke gede Paaster Beyyene Barraasihu huuccatto assinke kaeeti dawarote xiinxallote widira sunfeemmohu yaate. Hakkuyi albaanni ane leyo wo'ma woyite assineemmonte gede qummeessa sasu afiinni Ingilizete, Amaarunna Sidaamu afiinni la'neemmo. Hakkiinnino xa'mo kayiseenna paasteri dawarote widira hige sa'o yaate. Greetings, brothers and sisters. This is from Ethio Agape Bible Study. We are doing blessed study under God's promise, everlasting covenant. So today is lesson 9 and it is entitled as Covenant Sign. Our memory text for today is taken from Exodus 31:16. It reads like this. Wherefore the children of Israel shall keep the Sabbath, to observe the Sabbath throughout their generations for a perpetual covenant. Brothers and sisters, the study will continue in Sidama language, which is one of the languages of Ethiopia. But if you cannot speak Sidama, then the study is available in English and among Ethiopian languages, Amharic, Afan Oromo, and Tigrinya. The links where you can get these studies in video, audio, or other formats are recommended at the beginning and end of this lesson. And you can simply search online for various options. Our study will continue in Sidama language and God bless you all. በጌታ የተወደዳችሁ ወገኖች እንደምን አላችሁ? አምላካችን እግዚአብሔር የተመሰገነ ይሁን። ዛሬ ጥናታችንን ዘጠነኛውን አብረን የምናደርግ ይሆናል። የዘጠነኛው ጥናታችን ርዕስ የሚለው የቃል ኪዳን ምልክት የሚል ነው። የዚህ ትምህርት መታሰቢያ ጥቅስ የተወሰደው ከዘጸአት 31 16 ነው። የእግዚአብሔር ቃል እንዲህ ይላል፣ የእስራኤልም ልጆች ለልጅ ልጃቸው ለዘላለም ቃል ኪዳን በሰንበት ያርፉ ዘንድ ሰንበትን ይጠብቁ። የተወደዳችሁ ወገኖች ይህ ጥናት በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። ነገር ግን በአማርኛ፣ አፋን ኦሮሞና ትግርኛ ከኢትዮጵያ ቋንቋዎች Hope Channel ኢትዮጵያ ላይ ይገኛል። በተለያዩ አማራጮች በቴሌቪዥን፣ ቴሌግራም፣ ፌስቡክ፣ ዩቲዩብ እንደዚሁም ሌሎች እና እንግሊዝኛ እና ሌሎችም ቋንቋዎችም እንደዚሁ ጥናቱ ተመሳሳይ ይዘት ይገኛል። ስለዚህ በምትችሉት ቋንቋ ከኛ ጋር እንድታጥኑ በጌታ ፍቅር እናድማችኋለን። የዛሬው ጥናታችን በሲዳምኛ የሚቀጥል ይሆናል። Baxantino roduuwa xa Sidaamu afiinni qummeessanke la'neemmo yannara iillinoommo. Qummeessinke haraminohu Exodus ወይም ዘጸአት fulote maxaafa fooliishsho sajjiina mittenna tonaaleti aaninniiti Maganu qaali togo yawo. Israeeli ooso Beetti beettinsara woyim oosote oosonsara hegere gondooro Sambatuyi fooliishshidhanno gede Sambata agadhito yawo. Hegere gondooro ikkawo gede Sambata agadhito yaannoha la'neemmona kowiicho gondooru malaate ikke leellaworicho Maganu qaalinni hala'linshe la'neemmo yanna afi'neemmo yaate techo. Paaster Mootichu Batse maassirohe wo'ma woyte ninke ledo nootto daafo xa'monkera dawaro Maganu rosiisinoheta aattonke daafo maassami. Ehudete barra woyim Sunday origins kaimu daafira umi yanna daafira Maganu qaali yaannota ate ledo kayinseemmoha ikkawo. Hakkiinni suffe Sabbath before Sinai mitu mitu mannira Sambatu tonne hajajo biso ikke Siinu ilaali aana calla waamaminoha lawaana Siinu ilaali yannara albaanni woyim Siinaho Maganu hajajo tonne uyi yanna albaanni isi Sambatu hiittooho malawaawo yaannohano kayisattonke. Hakkiinni suffe covenant sign woyim gondooru malaate yaannoha tenneno sign of sanctification xalallete malaate yaannohanna gumulote remembering the Sabbath Sambata qaagi Sambata habbooti yitawo hedo ate ledo kayinseemmoha ikkawo yaate. Maganu ledokki ikko paaster eote huuccatto assitenke xa'monkera dawaro oattonke maassami. Ishi Maganohe anno lede baalanka Mootichu Yesuus Kiristoosi su'minni keere heedhinoonni yaammo'nera hasireemmo'ne hasireemmo. Sa'u lamalara tenne xiinxallo hananfummonkunni sette lamala sa'ino techonke xiinxallo honsikkite hinge hinge marro marro hinge hasaambeemmo qaali gondooroho yaanno qaaleeti. Maganu mannu ledo eino xaaro mannunna Maganu mereero noo gondooro addi addi manni ledo Abirahaami ledo, Yisaaqi Yaaqoobi ledo, Israeelete ooso ledo eino gondooro gondooro daafira hasaambayti keeshshinummohu techo geeshsha miteekkitine alba sa'u xiinxallo laate hasidhiniha ikkiro Agaappe Bible Study Itiyo Agaappe Bible Study yinay YouTube getsankera no. Koyeno xa Itiyo Agaappe Bible Study yinay Facebookera no afidhinay. Ane Facebook giddono bayyene afaara giddono no. Sa'u sai roso hakko afi'rate dandiitinay yaate. Techonke xiinxallo honsikkite Magano huucci'ne qaxxita xiinxallonniwa e'neemmo. Mooticha'yanna anna'ya galatu ayirrinyu guweenyu ate Maganinkera ikko. Allaaltenna agarte barruyi barra aganuyi agana sayissae techo geeshsha iillishoottonke daafira galaxxineemmohe. Qaalekki konne fannammoraatita ati mereeronkera mereeronke ikkattora ayyaanikki mereeronke hee're qaalikkita tiro kulanke gede huucci'neemmohe. Tenne xiinxallo macciishshitaare addi assite maassi'rattora huucci'neemmohe. Mootichinke Yesuus Kiristoosi su'minni ameen. Gondooru malaate yaanno birxichinni tiyo la'neemmohu gondooru daafira la'nanni keeshshinummo hakku gondoori malaate afi'no. Malaate afi'noho maati hakku gondooru malaati yaannoha la'neemmo. Lee barra loosi loosokki loosiri loosokki baala assi'ri, lamalki barri Maganunniho, Maganu Sambataati yine yee borreessamiho tonne hajajo giddo shoolki hajajo hattota yaate. Likkete barru baalu Maganunni. Lamalunku barri Maganunniho. Magano guwisi'neemmohu mitto barra calla dikkino, barru tuqaati. Barru tuqaati. Hee'noommo darga baalawa barru tuqaati guwisi'neemmo. Ikkollana kayinni addi assine Maganinke ledo mitteenni honseemmohu wo'muyi wo'ma mittore wolere assinummokki isi ledo calla hasaambayi honseemmo barri mittu barri noota Matsaafu qaali kulaanke. Lubbote hee'rate tenne alame aana loosa hasiissanno, ita aga hasiissanno daafira itate agate loosa hasiissanno, loonsayi kawanna ka'a dodammayi, daddallayi, woxe xinqi'nayi, woxe kiirrayi honseemmo barru tuqa hatto assinanni mito mito wote Maganunniwi nafa xeerti'ne honseemmo woti no. Huuccatto assi'nummoronna isi ledo hasaambummoro nafa wossanantino yanna giddooti. Kayinnilla seeda mannimmanke daafurtinota loosuyi daafurtino mannimma gamba assi'ne mootichinke ledo hasaambayi iso guwisi'nayi isira faarsi'nayi honseemmohu mittu barri no matsaafu kulaankeho. Hakkuno Maganu Sambata. Ani Sambata ayirrisawo beetesawe mini manni giddo ilamoommo daafira qaaqqimma'ya kayise ayirrisaati keeshshoommohu. Lowo geeshshaati lowo geeshsha xaqqa'moommo hakkunni ka'nohunni. Umi'ya Sambata agadhe gateemmo gedensa Murtichu Yesuus Kiristoosi dayiro ani Sambatawe agadhoommo mangistekki eessie yee xa'meemmo yaa dikkino. Kayinnilla Mootichi'ya ledo hosayi umi'yarano hagiirre afi'rayi isiwiinni rosanni iso guwisi'rayi mini'ya manni ledo mitteenni faarsi'rayi lowo hagiirreeti afi'roommohu yaate. Isi mamaati kuni Sambataho yinanni richi mamaati kalaqamihu? Mama hanafami? Ayeti Sambata hanafihu? Sambatu barra fooliishshirihu ayeti yitawo xa'mo ka'ate dandiitanno. Mitu mitu Sambatu bire bire gateho Ayihudootunniho yaanno manni wo'mino. Kayinnilla matsaafu yaannonke gede ikkiro Ayihudootu yinanni daga kalaqantukkinni Ayihudootaho yinanni su'mi fulikkinni kalaqamu goofimarchira Maganu tenne kalqe baala kalaqi gudihu gedensaanni lamalki barra fooliishshinota Kalaqamu maxaafa fooliishsho lame kiiro lamenna sasete aana la'neemmo. Mayyaanno? Maganu loosayino looso baala lamalki barra gudi. Lamalki barra loosayino loosinni fooliishshiri, loosiwiinni fooliishshiri. Maganu lamalki barra maassi'ri, xalashshino. Loososi gudi, fooliishshiri, maassi'ri, xalashshi. Mayira assayino looso baala gude hakko barra fooliishshirona yaa. Konne darga lamalki barra yaanno qaali sase hige borreessame. Sase hige lamalki barra, lamalki barra, lamalki barra. Lamalki barra loososi gudi fooliishshiri yaanno. Lamalki barra maassiri, lamalki barra xalashshiya. Kawiichinni la'neemmo ronseemmo afi'neemmo rosi maati? Maganu maassi'rinohu Maganu xalashshinohu mittu barri noota la'neemmo yaate. Ontikki barra yaannohu dino, shoolki barra likkete barru baalu isiho. Barru baalu isiho. Lamalunku barri isiho. Mittu barri calla dikkino. Kayinnilla Maganu aneho yaannohu isi kalaqeyo daafira isiho yineemmo wole barrana. Maganu kayi barra'yaati yaannohu maassi'rinohu, xalashshinohu, fooliishshi'rinohu mittu barri noota koye xa kalaqamu maxaafi giddo la'neemmo. Xa koye anabbawummo xiqise giddo sambataho yaanno qaali dino. Lamalki barra fooliishshiri yaanno. Fooliishshiri yaanno qaale Ibraayisxete qaale shabat sambataho yaate. Sambata assi yaate. Fooliishshiri sambata assi yaate. Na konnira xa koye la'neemmohu Ayihudootaho yinanni gare kalaqantukki ayehano dikkino sambatu Adventisteha dikkino Ayihudootuhano dikkino sambatu Maganunni kalaqaminohu ayeraati? Di Ayihudootaho kalaqamino di sambata ayirrissarra calla di Adventistete kalaqamino manna baalaho alamete mannira baalaho kalaqamino sambatu. Konnira sambatu Ayihudootunniha calla dikkino. Maarqoosi wongeela lamenna lemiina lamala la'neemmote sambatu manchu daafira manchu beetti daafira kalaqamino ikkina sambatu daafira dikalaqamino. Sambatu manchu daafira kalaqamino. Mannaho kalaqamino yaa manna baala mankind yaate. Meyaatehura, meyaatera, labbaahura, Girikaawete Ayihudichaho baalaho kalaqaminohu ikkina tenne garera uyinoonniho yaannohu dino qaalu giddo. Sambatu barra fooliishshi'ri yineemmo wote mayiraati fooliishshi'rinohu Maganu? Daafureeti yineemmokki gede Maganu daafira. Loosayi lamala leenka barra loosayi keeshsho daafira lamalki barra daafureeti yinayikki gede lamalki barra fooliishshiro Maganu daafure didaafurawa Maganu. Isi fooliishshiro korkaati mannaho lawishshiishsha ikkaraati. Oososino fooliishshidharaati. Fooliishshidhe leyikki barraati Addaaminna Hewaani kalaqantihuna badhegge la'aa wote tenne biiffiyo konne biiffiyo kalaqama gordo gobba beeddahe baala la'aa wote Magano likkete alee loososi maala sidhayi iso gulusidhayi hossiyo barraati hakku barri. Hakkuyi gedensaanni nayikki Eden Gannatete kalaqaminummo hakkuyi gedensaanni Israeelete ooso borojjimmatenni fulte na tonne ajajo uyinikkinni albaanni Maganu togo yiinonsa, doogote aana heedhe Zetsaati maxaafa Qidaaminyu maxaafi fulote maxaafaati no. Zetsaati yaa fulate likkate. Fulote maxaafa woyim Zetsaati tonaalee na lemiina sasete Maganu coyi'nohu konneeti ga'a fooliishshote. Maganoho maassamo sambataati. Qishidhinayiri qishidhe, gafidhinayiri gafidhe, gateyoha ga'ara worre yaa. Israeelete ooso qishidhinaya qishidhe, gafidhinaya gafidhe, sambatu barra konne assate dandiitinanni yaanna la'neemmo. Iiminni mannaho yinanni sagale dirrisaansa hakkoye manna batto gede assidhe loosidhe ita didandiitanno. Na barru tuqaati mannaho yinanni sagale dirrisaa iimi. Mittu barra calla ikkahaati gamba assi'rate dandiinanni. Mitu mitu hafuuraami miteekke lamu barriha gamba assi'riha ikkiro laakki soodo da'muula da'muulte da'muulte ba'aati sagale manna yine da'muulte ba'a koye da maala'nay coyi maati leekki barra kayi addiricho la'ni leekki barra lamu barriha gamba assidhawote taagaankunni lamunniha Lamu barriha gamba assidhino da'muulta keeshshitino sagale leekki barra assitaawote kayi dida'muulta. Maganu kuliyonsa leekki barra lamu barriha gamba assidhaa gede. Kunnira Fulote maxaafa lemoo fooliishsho aana tonne hajajo daa Maganu iikki balaxe nafa doogote aana Israeelete ooso tenne kuliyonsa yaate. Sambatu barra ayirrissa ayirrisidhaa gede kuliyonsa yaate. Zatsaati tonaa lee lemiina sase lemiina settu geeshsha nooha seekkine la'nummoha ikkiro leekki barri qixxaawote barra ikkinota, lamalki barri Maganu Sambata ikkinota, Sambata uyinonsahu Magano ikkinota, Sambatu kayinni intayi, angayi, Magano galantayi, honsayi barra ikkinnina xoomu barra ikkinokkita la'neemmo. Itte yaannaati la'neemmohu Maganu itte yaannansaati la'neemmohu. Kuni lamalki barri Eden Gannatete hanafami yuummo'ne Israeelete ooso doogo hadhayi heedhino Maganu Sambata ayirrissaa gede kulinsa yuummo'ne. Xa koye techonke birxichi yaanno gede ikkiro Maganu gondoori malaateeti yaa. Hiitto mayyaate gondooru malaateeti yaa? Maganu mittoricho aanno wote mannu ledo gondooro eaa wote malaate aanna la'neemmo. Kuni malaate ikko'ne yaa. Nohi ledo gondooro ei wote layikkita tenne alame tenne kalqe baala tenne dihuneemmo baatto wayin dihuneemmo yii wote maganiseemo woriyo iima. Tini maganiseemo malaate ikkitu. Malaateho yaate hatti maganiseemo. Hatte maganiseemo laa wote Maganu layikkita tenne alame duna mannunna Maganu mereero gondooru no. Hattee qaagissa yaate. Abiraami ledo gondooro ei wote malaate no. Malaatu barcimate. Barcimate. Abiraami sircho ikkiteori barcintaa, hakkuri barcinteori addi sirchooti yaate. Malaateho yee konneeti malaatu. Konnira barcishiisawote annu beettosi barcishiisawote kuni barcishiisawote kuni beetti Abiraami sirchooti. Abiraami ledo Maganu einohu gondooru no. Hakkoye qaagayi baxxeyo beetto ikkinota, baxxiteyo wogane, baxxeyo sircho, Maganu umisi iqqa ikkiteyo daga ni ilammota afayi lopha kullannasi lopha yaate. Malaatisi barcima. Xa Maganu ajajo wote tonne ajajo Israeelete oosora hakkuyi giddo mitto kuni malaateho. Taaga maganiseemmo gede, taaga barcimu gede kuni malaateho. Gondooru malaateeti. Anenna ki'ne mereero noo gondoori malaateeti. Tsaati fulote maxaafa yaate sajjina mitte kiiro tonaa leenna tonaa lamala mayyaanno Israeelete Israeelootu daggawo ilama dagganno ilama baala sambata agadhatenni hegere gondooro assite agadhitanno gede hasiisannonsa. Israeele baala daggawo ilama baala sambata agadhatenni sambata hegere gondooro assite agadha hasiisannonsa. Hakkuyi gedensaanni anenna Israeelete ooso mereero hegere malaateeti. Hegere hegere malaateeti. Korkaatuno yee mayyaanno ani gordonna gobba leyu barri Maganu gordonna gobba leyu barri kalaqe lamalki barra loosino looso baala uurrise fooliishshi'rino. Konnira malaateho yaate. Hakkoye barra ayirrisawote Maganu gondooro, Maganu mannu ledo eo gondooro Hakkoye qaaggawo. Insa baxxiteyo Maganu ledo gondooru noonsa daga ikkiteota Maganu tenne alame kalqe baala kalaqinohu iso ikkinota qaaggayi qaagiissansa yaate sambatu. Shoole hige mite lame sase shoole shoole hige dimitte gena shoole hige malaateho yee coyi. Anenna ki'ne mereero sambatu malaate shoole hige. Mamaati anfaahu shoole? Zaxaati sajjiina mitte tonaa sasenna tonaa lamala. Hizqeeli lemoo kiiro tonaa lame. Hizqeeli lemoo kiiro lemoo. La'iniha ikkiro Maganu sambatu malaate malaate malaateho yaanni coyi'notaati la'neemmo. Maganoho hajajamate malaati. Maganu kalaqaancho ikkinota leellisha malaati. Addaaminna Hewaani leekki barraati kalaqantino. Wolu dino. Maganonna insa agurte wole kalaqamanno. Kalaqantu wote kalaqanta heedhe sambata lamalki barra fooliishshote giddoraati e'ino. Hakko heedhe badhe higge la'aa wote kalaqama konne baala la'aa wote hedonsa aana surrensa aana daggaati mitte mitturichi maati kalaqaanchi Maganu kalaqaancho ikkinota isooti konne baala kalaqinohu. Sambatu giddo e'ne fooliishshote giddo e'ne Maganu alame baala kalaqaancho ikkinota qaanganni barraati yaate. Eltosinni gantoommotano leellishaanke malaateeti. Diloosinkennina Maganu eltonni gantoommo. Sambatu daa higge agadhe gateemmo ani sambata agadhe gateemmo yitawo hedo agadhiniha ikkiro duha ikka duha ikka hatto assine agadhatenni loosi'yanni gateemmo yiniha ikkiro duha ikka kayinni Maganu fooliishsho ikkino daafira Maganu agadhe anenna ki'ne mereero malaateho gondooru malaateeti no daafira Sambata'ya xalashshe Sambataaten qaddusu xalashshe yaa mayyaate? Xalalaho yaa qidduse yaanno qaali baxxeeho yaate. Baxxeeho. Kuni Maganu qaaleeti maxaafa. Kuni maxaafi baxxeeho maxaafa. Koyira ane badheen lowo maxaaffa noona hatte maxaaffa baalatewi baxxeeho kuni xalala maxaafaati. Xalala maxaafaati. ቅዱስ ቁርባን adhineemmoti no beetekiristiyaanenke xalala teyaate wole daabbo woy wole sagale hakku angeemmorichi no wole agi gedeeha dikkino wole woyine gedeeha dikkino xalala anga worre huuccino gedensaa xalala ikkino yaate. Beetekiristiyaane Magano huucci'nanni darga ikkitino daafira xalalu darga ቅዱስ daddalo difa'ninanni beetekiristiyaanete giddo sagale dinta dihaarimu Magano huucci'nanni darga baxxino darga daddaloho dikkawo darga hakko qaale sambata horonsira sambata xalashshe Maganunniha wolu barrinni baalu kun xalala barraati tinaadise yaa umisira baxxino barraati. Israeelete ooso nafa bashsho Ayihudawuyan sambata ayirrissawote Masihichu gatisaanchu malaateeti. Albira Masihichu gatisaahu daanno. Fooliishshote barra isi daannooti. Konnira disambataho ane xalashshaehona xalashshaehu Maganohona Maganu xalashshaata ikkino xalashshannoha ikkinota xalala assannoha Maganu xalala assannoha ikkinota afeemmo kayinni sambatu isi kalaqino barra Fooliishshire badhe qole laeemmo wote Maganu ane xalala taaga gatinoehuno isooti, gatoommohuno isi eltonni. Xa kayinni xalala assaehuno isooti, isooti. Konnira ani xalala asseemmo'neta woy affinanni gede sambata'ya ayirrisse. Kunnira Maganu xalala assaha ikkinota anfeemmo gede kaa'lanke yaate. Maganu kalaqaanchono, gatisaanchono, xalala assahuno isooti. Konne affinanni gede yaa xalallete malaati. Sambatu malaati xalallete malaati. Zazaate sajjina mitte sunaasasete aana sambata yaa ayirrisate ayirrisinara hasiisanno. Anenna ki'ne mereero daggawo ilama mereero malaate ikkanno. Anenna ki'ne mereero daggawo ilama mereero malaate ikkanno. Ani xalashsheemmo'nehu Magano ikkoommota affinanni gede yaanno. Lamu qaali no koye. Sambatu egennote malaate. Affinanni gede afate malaate. Egentinanni gede እንድታውቁ afate yaa mayyaate? Egennote yaa isi mayyaate? Mito mito egennote yaa afate yaa koye umu surre egennote wo'mitino daafira calla afate dina. Hatti egenno loosu aana hossawoteeti afate daye. Afeyohunna afeyokki mereero, egennaamunna egennaamo ikkiyokki mereero badooshshu leellate. Waaho yinannihu kise egennewokkihu, hayishshira egennewokkihu, umosi fixxira egennewokkihu, hinkosi fiqiiqiraakkihu, koyera mittoreno woluwi baxxehu nookkihu, doogote saoso ledo baxxewokkihu, hakku ani egennaamoho tamaaroommo yaa ikkiro badooshshu dileellanno. Coyi'rawote, harawote, yawote egennaamunna egennewokkihu mereero badooshshu leellate. Maganu sambata afewo manni mereeronna afewokki mereerono hattoo badooshsheeti leellate hasiisanno. Ise afate yaa maxaafu giddo mayyaate? Egennote yaanno qaali mayyaate? Mittichu xa Maganu afoommo ani Maganu afewo eweli yinannihu hiittoo manchooti? Magano egenneyo yaa Maganu iima gordoho noota afewo yaa calla dikkate ayino afewo. Hatte afa afa dikkitino. Maganu tenne alame kalaqihu gordoho noota afa calla umisenni egenno dikkitino. Egennote yaa Magano afate yaa isira soqqamate. አንደኛ ዜና ለሚና sette umi zeena yaate lemina settenna honse la Magano afate yaa iso waajjate. Isaayyaasi tonaa mittenna lamera Yesuusi aana Magano waajjate ayyaani. Magano afate yaa iso ammanate. Magano afate yaa isinni hexxate. Isaayyaasi shoolina sase tonne la. Magano ammanate yaa iso hasi'rate. Su'masi woshshate. Afate. Na xa tenne sambatu daafira la'neemmoteno afa yaa ani xalashsheemmo'neta ikkinohura baddine affinanni gede mereero'ne anenna ki'ne mereero malaateho yaannote xalashshaahu Maganoho adayine agurrara ikkikkinni ninkeno sambata xalashshine xalala ikkinoha hanfe agaratenna xalash xalala assannohu Magano ikkinota anfe Maganu qaali gede harate yaate. Sambatu xalallete malaateeti yawo. Koye maxaafu umisi afate. Ani Itophiyaho xaqilay ministirichu noota afoommo. Albasino afoommo hige hige leellata. Isi kayi ani televizhiinete fuleemmokki daafira buxicho ikkoommo daafira ani degeni. Ani iso afoommo yaate dandeemmo. Isi ledo hasaawe buna age degeni. Hatti afa dikkitu. Afa yaa mitteenni gamba yine wodannita afate. Magano afiyo yinanni manchi no, hatto xeertote Maganu gordoho noota calla afiyo ikkikki gillasi umisi Magano egennate yaa. Maganu xalashshoha xalashshannoha ani Maganu xalala asseemmota xalashsheemmo'nehu xalala asseemmo'nehu ane ikkoommota affinanni gede Sambata'ya ayirrisse yaanno. Goofimarchoho assibi yaanno qaali hedde Sambatu barra Sambata xalala assatto gede ወይ xalashshatto gede qaagi። የሰንበትን ቀን ትቀድሰው ዘንድ አስብ። Tonne hajajo giddooti konne qaale la'neemmo። Asse qaagi. Wole hajajo aana qaagi yaanno la'neemmona sambatu aana qaagi hedi yaanno qaale la'neemmo. Mayiraatikka assib qaagi? Israeelete ooso Gibitsete noo wote borojjimmateeti sayissino. Borojjimmateeti. Borojjimmate noo yannara antiyo sambatahona Maganoho mare isira sagadeemmote tiyo sambata ikkino daafira isira iso huucci'ray isira iso faarsi'ray isi ledo sayiseemmo yanna yaate dandiita borojju hatte kaayyo dafi. Mootoollinsa Gibitsaawiyane lamalanka barra kaddeeti loosisidha. Kunnira lowo diro keeshshitino daafira borojjimmate habbiyo sambata uyino. Sambatunni Magano guwisi'ra nootano habbe Gibitsaawuyaanete ledo karsante insa bude amadde insa gedeere ikkite ba'e. Kunnaati Maganu xa Muse widoonni Feriooni coyi'rate soqqantaa gede daga'ya hadhona gudino እንዲያገለግለኝ ህዝበ ልቀቅ soqqantaa gede daga'ya hadhona aguri xa Feriooni baxikki sanosi qafe amadeenna Maganu hadhe xa yeenna hadhiyo baarano fushshiyonsa baara fushshunsa gedensaanni qaagge sambata bire nooho nookkire diqaange nookkiricho mamii abbine qaange nooho yaate taaga gede Eden gannatete Maganu lamalki barra fooliishshiri barra noo hakkoyeda qaagge habbine keeshshitinoonniha galagaltine hedde qaagge nookkiricho diqaanganna na habbiyo daafiraati sambata qaagge loosuyi dodammayi kawa ka'a hingayi kawa ka'a hingayi hamboommo hakkiro qaango galagalle sambatu daanno fooliishshote barra. Hakkuyi gedensaanni qaaga calla ikkikkinni xalallete baxxewo barraati, addi barraati, wolu barri. Maganu umisi xalashshiwo yaate. Sambata fooliishshiri maassi'risi xalashshisino yaate. Baxxewo assi yaate. Kunnira sambatu baxxewo. Albira sambatu daannota sambataho yaa fooliishshote yaate. Wole albira hegere fooliishsho dagganno. Magano ammantinori. Magano ammantinorira albira hegere fooliishsho dagganno. Mootichu Yesuusi Kiristoosi ledo hee'ne. Hatte fooliishsho noota kulanke xa koye mitto barra saamintete mitto barra fooliishshi'neemmo wote hegerera fooliishsho noonketa qaagiissanke yaate. Hatte fooliishsho qaangayi Maganinke fajjo assate hagiidhinay duha assi'ne tina hagiidhinay di gatate yinena gantoommo daafira wole higge nafa sambatu calla agurranna wole higge matsaafu fajjo Maganu hajajo agadhineemmohu di hajajo agadhine ganteemmo neetina gantoommo daafira eltote gantoommo daafira gatiyo gattiyori gataatti guma afidhino ammana gumuyi leelta. By product yinanni. Ammanihu gedensaanni gumu leellawo yaate. Hakko gumi giddo mittu Maganu sambata agarate yaate. Maganu hajajo agadhate, hajajote giddo mittu sambataho yaate. Na teyo la'noommohu sambatu mannunna Maganu mereero noo gondoori, gondooru malaate ikkinotaati yaate. Maganu maassi'ro'ne. Techonke rosi konne lawanno yaate. Maganu mitto mittonkanni addi asse maassi'ra gede huuccatto'yaati. Maassanne. Maganu maassaminoha ikko. Baxantino roduuwa, xiinxallonke danchu daninni gumulote widira higge iillitino. Su'misi Maganuyihu maassaminoha ikko. Mootichu fajjo ikkiro tonnikki xiinxallo The New Covenant woyim Haaro Gondooro yaanno birxichinni assineemmoha ikkawo daggawo lamalara. Techo xiinxallonke gumulate ane ledo Magano baalunku galanto. Annankenna Mootichanke, bayiru baxillikki, bayira maarokki daafira maassami, oottonke kaayyora galatu iillohe. Mootichankenna Annanke, paasteri kaa'lootto daafo, ninke baalanka kaa'lootto daafo maassami, macciishshaanonke, daa''ataanonke noowa baala ati maassi'rattonsara, irkisattonsara huucci'neemmohe. Annankenna Mootichanke, gobbanke, daganke la''attora, baattonke atootikkinna maarokki la''attora huucci'neemmohe. Maassami, Mootichinke Yesuusi su'mi. Ameen. Daggawo lamalara xiinxallonke sunfay xaandammo geeshsha Mootichu elto baalunku ledo ikkito. Maassamme.